Listo arimuar dagiti empleyado ti Department of Agrarian Reform Abra apang man analpas ti gingined ken nangegda ti fire alarm ti pasilidad. Napagtalinaed akalmado dagiti rimuar idinto dua ka dagiti empleyado tinatrap ti pasilidad. Dagiti dua tinarescue ken balegi anerwar babaen ti responder officer ti ahensya. Daytoy tinagbalin a senaryo iti dar kabayatan ti earthquake ken fire drill kas paset ti panangrambak ti Women's Month, babaen ti panakin na mayatda iti BFP. Importante ma'am kasi ti manpower mi lang ket nakadado pa yan. Iso nga no adam in case nga mapasama ket safety iti biag iti muno nga kitkitaan mi patkataan laeng nga lalaki iti makaamumot iti kakastoy nga safety. Dapat amumot laeng iti babae top obraen da in case nga adda dagiti fire tapnohan kami nga dependent kadagiti lalaki. Paset pay ti aktibidad ti panangisuro ti BFP kadagiti empleyado ti rumbeng nga ramidenda in kaso adda uram. So insuro medyo proper nga panag-exit, proper nga panagusar ti fire extinguisher, ta in case nga kaya pa nga madupdup di apoy, isuda pala ma'am. Ken naibagapay kanya da ma'am no inya dagi triangle of fire, classes of fire. Aktwal pay anapadas dagiti empleyado ti panagsebseb ti apoy. Kalaksidan ti fire extinguisher na ipakamupay kadagiti empleyado ti naduma-duma ang materyales wenno wagas a mabalin nga usaren ti panagsebseb iti apoy. Daytoy tumuna agundaway ti dar amang yuswat ti earthquake ken fire drill. Tatakot kas la ma'am, amaze kami pa lang nun niya iti talagang obraon. Mingang very time limit ta dadang nang itod iti tips kung niya ito obraon mi. Dadamo da pa lang ko ma. Ngam at least at the lesson dan, tadigji lang pa nang i-operate iti digji fire extinguisher kat at the background dan nga naitod kanya dan. Ingunam-gunam ti BFP adagos nga ipakamukadakwada in kaso adda uram. Umuna nga ubrain da, ket iso day ma'am jay tumawag, jay fire station, iso jay safety ma'am nga ibagbagak. S, sound the alarm. A, alert the nearest fire station. F, fight the fire. E, evacuate. And T, tell others. And Y is you, your safety. Ti umuno nga i-safe da ma'am, jay bagbagi da ma'am. Ta ken kitain damot lang ti katarabakwan da no kompleto da iso may isang importante ma'am kedi panag-account. Gagem ti aktibidad ang maisagana ken nagbalin nga alerto dagiti empleyado in kaso adda uram ken gingined. Jessica Boreta, Balitang Solid North.